Салам алейк, гьуьрметлу юлдашар. Вири хъсан шейэр аялар патал. Гьамиша ихьтин девиз хьайиди я чи уьлкведа, гьеле 1917 лагьай йисалай башламишна, и революция гъалиб хьайидалай кьулухъ, гьа ихьтин лозунг аваз, уьлкведа еке гьукумат еке фикир гузва чи аялриз, аялриз, къулайвилериз. Идан карда хейлин лагерар хьана арадал, хуьрера чпин талукь кружокар, гьахьтин маса ихьтин идараяр кардик акатна. Амма гьайиф хьи, и перестройкадин девир башламиш хьана, и аял, чӀехибурухъ галаз сад хьиз аялризни яб гуз амукьнач. Нетижада аялар чеб чпин ихтиярда гьатзава. Абур арадай акъудун патал эхиримжи 10 йисан къене и Россиядани еке дегишвилер арадал къвезва. Къенин юкъуз районда саки гзаф хуьрера аялар патал ял ядай ихьтин паркар кардик акатна. Гьукуматди и кардиз ихьтин къвердавай фикир гузва, чи райондани саки 15-далай виниз ихьтин паркар кардик акатнава. Сад ава парк хьун аялар патал, кьвед лагьайди ам хуьн, адахъ гелкъуьн, ибурни чарасуз крар я. Къе абурун гьал гьикӀ ава, санлай и чи районда кӀвалах и карда гьикӀ кьиле тухузватӀа чирун патал чун къе райондин архитектурадинни градостроительстводин отделдин начальникдин заместитель Мустафаев Мустафа Абузаровични галаз и райондин са жуьре хуьрериз къвезва. Исятда чун, Мустафа Абузарович, чи райондин ДаркӀушрин хуьре ава. Инан парк ахъайна акьван са гзаф вахт туш. Санлай чи районда шумуд парк ава ва абур гьи гьалда ава? Гьуьрметлу юлдашар, квез малум тирвал, эхиримжи йисара, Агьмед Адилович, куьне лагьайвал, райондин руководстводи и паркариз ва социальный направлениедай еке фикир гузва. Ава чи районда исятда алай вахтунда халкьдиз, аялриз ихьтин дуланажагъвилиз и къугъвадай площадкаяр кун патахъай хейлин паркар, скверар, детский площадкаяр эцигнава. Исятда вири санлай къачурла авазва чи районда 17 парк. 15 авазва, кьвед эцигзава исятда алай вахтунда. Ибурукай за лагьай жеда, чна ибур вири полностью гьукуматдин федеральный, республиканский бюджетрай пул добыватьна райондин руководстводи, авуна гьар са хуьруьз. Ну, состояние парков авуна куьтягьна, гахкана советрин бюджетрал, и паркунин къагъу иесивал лагьана. Чаз аквазвайвал исятда чна вацра са сеферда, кьве сеферда рейд, проверка ийизва, состояние паркар гьикӀ аватӀа, вуч хьанватӀа, гьикӀ. Ну, гьелбетда, ханвай чкаяр авазва, жезва. Аялри, родителри кӀваляй ихьтин шегьеррай патарилай хквезвай аялар жезва, скамейкаяр кьилер алкьахзава, плафонар хазва. Ну, советри, глава сельских поселений абур туькӀуьр хъийизва чпин къуватралди. Алай вахтунда исятда чун ава ДаркӀушрин сельский советдин территорияда. Чаз аквазва инал скамейкаяр ханва, чугунный скамейкаяр, пуд скамейка ханва, плафонар инал алайбур ханва, ну, абур гила хан гьикӀ ийизватӀа чидач заз. А так, ну, авазва действительно, ну, кьацӀанвай чкаярни ава. Семечкаяр тӀуьна гьар са касди урни патав гваз, урни гадардач, вири чилерал гадарзава. Гъайи баклажкани, амани вири гьа чилел туна хъфизва. Сад муькъа соблюдать ийизвач. Ну, идан фейи паркарни ава, примерно, Спикский зонада. Са зелёный насаждение амач, 80 зелёный насаждение кӀурнавай тир, са затӀни амач. Калиткадал задвижка алач, ахъаз физ хквезва. Сад муькъа иесивал ийизвач, ну, чкадал. Эквер кьван плафондикай са плафонди кӀвалахзава состояние. А так, амай паркарани чна постоянно рейдовый проверка ийизва. Вот, ава порядок авай чкаярни ава, хуьзвай чкаярни ава. Вини столдал чун фена килигна паркунин состояниедиз, кьацӀанваз, ну, подметать кас авач. Гена Герейхан совхоздал паркунин состояние касица чун фейила, порядок ава вири ва. Ну, акьван хъсан тарифдай чкаярни ава, Куркенский территорияда лап идеальныйда ава. Вучиз лагьайтӀа глава сельского поселениедин кӀвалахзава, халкьдини ихьтин порядок соблюдать ийизва. Ну, ихьтин чкаярни ава, кимизвай чкаярни ава, гьелбетда. Еке паркарикай сад Кьулан СтӀалрин. Кьулан СтӀалрин паркуни ава, сад муькъа ихьтин векьер каситнавач, яна кӀанзавай тир. Ахпа плафонар кьацӀанва. И урнийрин кьилерал алай ихьтин тарелкаяр, вот, окуркаяр, папӀрус чӀугурда вегьеда, гьабур чуьнуьхнава. Скамейкаяр, кьвед-пуд скамейкада са-са рейка акъуднава. И рейкаяр хазвай вахтарни ава. Алемшидин территорияда авай паркуни рейкаяр балтар акъуднава. Гьахьтин, ихьтин кими кӀвалахар ава вирина. Ну, советри чими ара постоянно ремонт ийизва. Касумкентский сельский советди почти ЦӀийи хуьре авай са парк ава, Чернышевский паркуни. Вири туькӀуьр хъувуна цӀийиз. Гьар туькӀуьрнавайди. Через недели, кьве къала, пуд къала, кяса са къадал, кяса са къадал сад микьва, ихьтин воспитательный кӀвалахар, ну, диде-бубадини, муаллимрини, вирида, чӀехи-гъвечӀидани вири абуруз тербияламишна кӀанзава, ийимир, жемир лагьана кӀанзава. Ма видеокамераяр эцигуниз мажбур я чун, исятда эцигна кӀанзава видеокамераяр, гьабур чир жедайвал, ни хазва, ни хазвач, протокол кхьена штрафна кӀанзава. Ма икӀ постоянно хана, чугунди скамейкаяр хада каш жеч кьван. Ибур аялривай алакьдач, чӀехибур крар. Ихьтин авайди я ма, гъвечӀи ихьтин игрушечный ибур авайди. ЧӀехи ксар атана ацукьна, ихьтин лошадка ялда, ма гъвечӀибур для детей авунвайди. ЧӀехи тимар ацукьна, къарагъ тежеда, гьана акӀана, къарагъ тежез. Ну, гьахьтин са микьва, ихьтин соблюдатьна, порядок хьана кӀанда эхир. Ихьтин поливать ийизва, ахпа сорнякар михьиз са чкаярни ава. Ну, са микьва къагъун советри и кӀвалахдиз внимательно яб гузвач, килигзавач бязи вахтунда советарни. Мустафа Абузарович, къе чна санлай районда гьалариз ихьтин къимет гузва. Ахпа чун гуьгъуьнлай эгер са вахт гана за чиз гьар са паркунин иесийриз, яни администрацийриз, хуьрерин, поселенийрин, вахт къалурда, ахпа гьа вахтунлай хтайла эгер икӀ амукьиз хьайитӀа, маса серенжемар кьабулна. Хъсан меслят я, за йикъар проверка авунвайди я, состояние парков вири обходун килигнавайди я, ахпа за абуруз срокни ганва. Авай замечанияр къалурна гьар са советдин главадиз, гьина вуч замечание аватӀа. За гьа тӀалабзава вири глава сельского поселенийривай, чна ракъурнавай советриз, вири по электронной почте ракъурна замечанияр аватӀа. Гьабур тӀалабда, гьабур устранить авун 1 сентябрдалди. Срок скамейкаяр, гьабур 1 сентябрдалди. А так до 1 августа гъвечӀи кӀвалахар хъувун тӀалабзава. Эхиримжи вахтара квез аквазва, и Дагъустандиз туристар атунин кар йигиндиз кьиле физва. Яни виликдай алатай йисуз са кас къвезвайди, къе пуд кас къвезва. Яни пуд сеферда артух хьана лугьузва къвезвайбурун кьадар. Гьабуруни чи дуланажагъдиз килигна, чи михьивилериз килигна къимет гузвайди. Санлай халкьдин культурадиз, точно? Язва. Конечно, гьелбетда. Атайла са кас муман атайла къведа паркуниз. И ханвай скамейка акурла адаз гьихьтин къимет жеда. ЭкъечӀнавай сорнякар ава. АтӀунилай ихьтин мусор гадарнава. Гьабуруз гьихьтин къимет жеда? Им хуьре кас авай тушни, и районда кас авачни лугьудачни, къимет гьахьтин жеда ман. Ну, конечно, михьивал вирида хвена кӀанзавайди я. Са за нава вирида, вирида эверна жемят кӀватӀална, например, и совет, глава эверна, сход авуна, им беспорядок, им чи вирида гьукуматди пул гана, хуьруьз, кӀвализ им ганвай са подарок я ман, зегьметар чӀугуна, са шумуд миллион расходна авуна парк я, халкьдиз, дуланажагъвилиз артух хьун патал, са къен са ял яда, са паркуна ацукьда. Ну, икӀ хьундиз туш хьи ихьтин. За хуьре яшамиш постоянно къвезвайди я. Порядок постоянно авайди я. Арабир моментар жезва, молодойри къачузва. Арабир ихьтин хвайибур атайла, ам атайла, постоянно са вуч ятӀани хазва. Так советди вири туькӀуьрзавайди я, вири хъсанзавайди я. Амма михьивал постоянно экуьнахъ къвез чилди ийизвайди я. Нянихъни, экуьнахъни вири хъсанзавайди я. Заз лугьуз кӀанзава квез виридаз, къе чун паркуна лугьузва. И парк эцигна вахт хьанвач чи парк эцигна, са йисни зур эцигна парк. Им и парк эцигайди чна районда программада чи халкьдиз хтай паталай ацукьна къугъвадай аялрин чка я. Къе ина чун паркуна къвезвайди я, килигайвайди я, И паркдиз килигзавач патарилай атайбур, хтай аялар, я чӀехибуруз акуз са ихьтин замечание ийизвач. Чун агакьзавач хуьруьн положениедиз килигай гатуз, хъвадай яд, дигидай яд гун патахъай чун кат-кван тугда жезва. ГьакӀни за гьа тӀалабун кӀанзава хуьруьнбурувай, виридавай, чӀехибурувай. Ийизвай чӀуру кӀвалахдиз замечание авун. Къе инал лап чи скамейкаяр туна, няни хьайи чун вири шерих агакьзавач, акъудзава балтар, чарар гадазва, семечкаяр незва. Зи тӀалабун я хуьруьнвийривай и михьивал хуьн, чи хуьруьн эцигнавай паркуни. Чна мукьварал и йикъариз эцигда чна камераяр под наблюдение, килигдайвал. Эгер камера эцигна акъудзавай, закай бейкеф жезвай, чна штрафар эцигда абурал. Вучиз лагьайтӀа и кӀвалах, им эцигун къе ихьтин кӀвалах хуьруьн къене райондай эцигнавай чаз даим имарат я, къе чна вирида хвена кӀанзава и кӀвалах. Хуьзвач, килигзавач, сад-садаз масадан вил ала гьа кӀвалахдиз килигна. Чун вири шерих агакьзавай туш. ГьакӀни зи тӀалабун ава михьивал хуьн, ийизвай кӀвалахдиз акун лугьун, замечание авун, вучиз лагьайтӀа им чӀехибуру ийизвайди, им гъвечӀибуру ийизвай кӀвалахар туш. Пара гзаф тӀалабун ава зи квез гьа кӀвалахдикай. ЦӀийиз реконструкция авуна, цӀийиз кӀелай хъувунвай парк ава исятда. Вуч лугьуз кӀанзава, и парк хьайидалай кьулухъ гзаф хъсан кӀвалах хьана. Хуьруьн агьалияр, аялар галаз чпиз отдых ийидай чка хьана, скамейкаяр, инал са тӀимил кьван озеленение авуна. Алахъзава инал и паркуна вуч авуртӀани прикреплённый кас ава, атана килигзава, ятар гузва, малар абур татун патал, тахьайтӀа сакӀани жезвачир, арариз цӀийиз кӀелай авурдалай кьулухъ проектни ам авачиз, глава администрацияди выделятьна средстваяр сетка хъияна дополнительно. ТахьайтӀа цӀегьер атана зиянар гузвай, килигай ман гьакӀ жезвай. Гьаниз килигна вуч авуртӀани рази я, ийизвай кӀвалахрални рази я, килигзавай инсанарни хъсан килигзава, но гьикьван вуч кӀвалахар хьайитӀани, недостаткаяр гьи кӀвалахда хьайитӀани авайди я. Са тӀимил кьван агакьзавач, са тӀимил кьван надлежащий вахтунда, са тӀимил кьван мусор амукьзава, ядай чкаяр, например, а пата янавай векьер, мад уже экъечӀ хъувунва, гьабур мад хъиядайвал я, ну, пландик квайди гьабурни хъиязвайди я, чун алахъзавайди я халкь патал, къвезвай абуру хъсан отдыхать авун патал, гьакӀ хьайила жезвай кьван администрацияди вичин внимание уделятьзавайди я, работникри ийизвайди я, са просьба ава къвезвай жуван хуьруьн халкьариз, жемятдиз, валлагь, жуван шей хьиз хвен кӀанда, хан кӀанда, чна скамейкаяр инал эцигнавай тухвана атӀанал эцигдай вуч ам авайди я, инал специально чка авунвайди я, специально инал мусор гадардай абур авач, гьабур тухуз тарар кӀенерик эцигна, ихьтин кӀвалахар ийимир, жуван кӀвале гьикӀ килигзавач, шегьерриз гьакӀ килигна кӀанда. ТахьайтӀа гьа аялрикайни гьакӀ тӀалабна кӀанда. Анал кӀвачерал акъвазна, анал абурал са шумудра ийидайла замечанияр ийизвай чна, патав гаф ийизвай туш. ГьакӀ хьайила тӀалабзава халкьарикайни килигна, икьван хъсан авунвай ихьтин парк, идалай кьулухъни ишлемишдайвал, ин хъсан отдых ийидайвал, чаз ахьтин маса планарни ава, мадни благоустроить хъийидай, мадни инал, это, цуьквери, абур акӀур хъийидай. ГьакӀ хьайила, вуч лугьуда, вуч авуртӀани райондани къвез контролировать ийизва, чпин патайни ахьтин замечанияр ийизва, пожеланияр ийизва, гьабур чна вирида учитыватьзавайди, хуьре килигзавайди я. ГьакӀ хьайила, чан сагърай, сагъвал хьуй виридаз, гьакӀ хьайила вири хъсан жеда, чи багъ, чи парк мадни хъсан жедайди я, чун гьа кӀвалахдал инанмиш я.